Pungkaham jotonono mia horo hotat ke David Lumka ke point ne biti dokter ini bisa komika hekan sang nokol aja Lumka sini lama himbotong no yang lagi lang utas ini busuk tiang umano nai ne kena kami mula orang zaman ini nungmani kita problem orang ka asuk ko ekdom betla oily masai thangka engka asuk din sinto sorry fresh on engka thok kabang masa khangke sengke chau bong thangka tam sengke mo osus tong bai thaka joton ke ja ki ka ya bohor sayang pai ka bong mo food poisoning hai bong ka oro jaga lumka sang jotono ambagai sini himungno sang hai sang lekha tabu bosu jate agumano nai ne lekana jotono sini tiprasa rogno jotono pungkaham sini cobana loge rei toma bagai sono hamjama roman bagai tai sono soba romani bagai lama jotono sang senglai tongo nor borok joton no pungkaham dajo res nara keske oh yang khaijak sini dara kesbo nene bohok bahayang ka tabla kisa sole kha bithi roksa kha heba kongrai ke ham yang tong khota kongrai dorong tong ta bokrok sau norok khana laikhana sangjotono bohok sayang laijak oro food poisoning bai thanga tamani mala samani ase ka saya oro ekdom yogyang se masa wa haise sagari kisa good morning jotona sanghar jaga Sufal district laijak senior jaga o samung nungmung gothogyan bagai se lenglana musulpana haini hai sing te kaisa station jora himui di porsa himui thanglai na যেখানে sini mai man thongnai jaga himui sob jero ma thongnai jaga o sing pisa thanglai na hne gotulai phailai pitha hain bangai sini sak sori ni bagai suri baja dirne hain hai ma kotibo norogno sing kaham kereng klai tongnani sini soba no success klai na bagai suri baja dirne hain hai ma sapita turokno kimani ke ani to kimani bohogrok kan tongya ko phaipna jotoni no kisa bohogrok hamya tei sing ores rok nungai tongo tei longtho turok ngui tongbayo hain bagai ekdom sing slow klaiwi sole lai tongo tabo abono jotono lokrono suri di hune nai sini saksore ni bagai ma koipiu actually no borok jotono saimano na sing food poisoning opomai kang samani o sini gothok yang ke pusong food poisoning o abon hoiteno song lobulu mo haise sorir ekdom durbolong thango inke ani buto kisam bohok to sayang kha sorir kisa lumdong kha aipono motamuti tamlo sathene himnan bo nangong jangke omo haikeno ma himchinai dofani bagai sini thinang no dofa abo buinibo thungjak sato pitong mani no phiongna ni bagai soba to khaina nangongke o soba ono sing gathang tongsak sago phan tongsak sini je manmani sing soba khai thanai noroboro lokoro loge rei tongdi noro hamare rei tongdi nongni choba chono nongni hamare no nongni shuri mungno sini joto kichu ambai jotono no kolka pungkaham norok jotono kaham tongpai